Já, góð daginn. Ég heiti Erla Guðný og ég er hér til þess að hefja samtal snjóflóða menningu hér á landi og líka snjóflóða menn. Já, ég hérna breytti fyrirsögninni í snjóflóða menning frekar en snjóflóða fræðslu á Íslandi af því mér finnst aðeila það verður að byrja við þurfum að hann að fara að pæla eins meira í kannski heilsta myndinni hvernig fjallaður snjóflóða og það sem þessi samtök snúast er að við erum að draga saman alla aðila við borðið og já, bara að byrja á samtal. Þannig að það eru ýmis tækifæri og áskorunir sem við stöndum fram fyrir. Það er svona rétt að kynna mig. Ég heiti semst Erla Guðný Helgadóttir og hef tekið þátt í undirbúningi stofnunar þessa samtaka og sit núna í stjórn. Ég starfa annars vegar með Bóðanblóðhópi Veðurstofu Íslands sem sagt við vöktum snjóflóðahættu og það Já, það búið að ræða helling, en já, nú ég búin að sigla inn í annan veturinn minn þar og hins vegar starfa ég sem fjallamennskukennari í fjallamennskunámi í Framhaldsskóla Austur-Skaftafellssýslu, þar sem ég sé snjóflóðahluta námsins á sem öðru og þar er ég á fjórða vetri. Þess utan hef ég verið að lesa á skíðum, jöklum og tindum og er líka komin úr björgunarsveitastarfi. og já, ég er líka að skíða stelpa bara. Þannig að, já, eins og svo margir hér, alveg, þá er ég með marga hatta og vinklarnir eru margir og það má segja að ég sé kannski með svona rétt ágætis grunnþekkingu á svona ýmsum sviðum. Hér ætla ég var með fræðsluhandi minn frá FAS sem er skrítið því að ég er í byggjum að hinna minnum minn. Þannig að mér langar til að skoða stöðu snjóflóðafræðslu hér á landi út frá mínum bæjardyrum sé. Ég er ekki tala fyrir samtökin eða ég er ekki að tala fyrir mig. Þannig að því að já, þá eftir að ræða ykkur. Hvernig er samtökin starfa í hrótiðin. En bara til að útskýra kannski svolítið FAS fjallamennsku námið þá er það 1-2 ára nám sem er hérna, já, svona fagnám í fjallamennsku og leiðsögn og hérna, þar eru ýmis stöðlu námskeið frá Félagi íslenskra fjallaleiðsögumanna og Landsbjörgu og svo erum við með okkar innanhúsnámskeið. Og ég er að kenna sem sagt, þessi svona innanhús snjóflóðanámskeið sem að við erum bara búin að hanna og hérna, já, það hefur reynst vel en við höfum bara byggt á okkar reynslu og svona námskeið sem við höfum bara hérlendis og erlendis. Svo það er komin alveg tölvega reynsla á þessi snjóflóðanámskeið og við erum nú verða svona ánum með þetta. Og það, hérna, en við fáum alveg heilmikið frelsi í FAS til þess að móta námið sem við mögulega viljum. Þannig að það er mjög skemmtlegt og gefandi, en líka mjög krefjandi þegar umhverfið er svona frjálst. Og það er kannski svolítið umræðan hér, þú veist, að hérna, byrja að ræða hvernig við viljum setja einhver skorður eða ramma, eða kannski ekki skorður, en kannski einhver ramma. Já, þetta eru svona nokkuð spurningar sem ég velti fyrir mér og bara upphafið á þessari umræðu. Hér er náttúrulega hellingur á fólki sem að, hérna, er búið að vinna mjög mikla vinnu í hérna, að þróa fræðsluefni og námskeið og hérna og það er frábær grunnur og meira en grunnur náttúrulega inn í framtíðina sem við getum byggt á og fyrir mér þá snýst þetta líka svolítið mikið að stilla saman strengi og kortleggja þörfina og sjá bara hvar við getum gert betur í fræðslumálum og já, þá langar mig að spyrja af hverju þarf fólk á Íslandi nokkuð að vita snjóflóð. Það er gott fyrir niður. Það er kannski bara búið að svara í hérna í fyrri fyrirlestrum, en við búum á Íslandi og við erum veðraríti og hérna, við búum öll í návígi við fjöllin hvort sem við búum í Reykjavík eða á Flateyri. Við erum öll hérna, horfum að þau og höfum einhvers konar tengst við þau hérna, og sumir náttúrulega meir en aðrir. Þannig að fjöllin eru svolítið hluti af okkar þjóðarsál, bara kannski alveg eins og veðrið og við erum alltaf hverju veðrið og þetta hefur kannski okkur umhverfi mótar okkur sem samfélag. Og þannig hafa snjóflóð alltaf verið hluti af okkar tilvist á Íslandi frá upphafi, hvort sem það var vegna ferðalaga fjöllindi af illri nauðsyn á milli landshluta eða bara fólk sem hefur búið undir hættulegum farvegum, hérna, já, það hefur alltaf verið til staðar. Sá hérna á Glæðina Sandnós, hérna, frá Wikipedia var hérna 1615
50 manns í einu flóði. En svo var eitthvað svona mann til fyrstu mann sem 30. En alveg, þú veist, þetta er bara eitthvað vandamál sem búið að vera í gangi í mörgum ráð. Og hérna, er ennþá í gangi og býr ennþá í snjóflóðalandi. Þó að við séum, eins og hefur komið fram, við erum miklu undirbúnari, við erum búin að búa til alls konar innviði og hérna, við erum miklu, miklu meira. En bara út af átakanlega maturum líka. Og það sem kannski nýtt í dag, síðustu 10 árin, ég veit ekki, 10-15 árin, það að fólk sækir meira sjálfviljugt í fjöllum, bara fer með sjálft sig í þessir aðstæður bara fyrir ánægju og undirsöka. Þannig að það hefur aukist rosalega mikið. Og þá erum við hér nokkur staðrendir stöðuna á Íslandi í dag. Snjóflóð eru ein mannskæðasta náttúruvá hér á landi og það kannski já, ég segi ein mannskæðasta, en er það kannski ef maður undanskilur sjóslys, ef það er alveg sem náttúruvá. Þannig að það er svolítið merkilegt sem þetta hugsa til þess, af því að við erum með, það er rosa mikill fókus á annars konar náttúruvá, eða svona í umræðinni kannski. Skiljanlega, þú veist, ég er ekki að draga frá því, en það er einhvern veginn svo snjóflóð hafi ekki fengið umræði. Það er þá á ýmsum vettvangi, og minna ég kannski menntakerfinu og hérna fjölmiðlum og svoleiðis. Síðan er það flest barnaslys sem vetur á fjallamennsku eru vegna snjóflóða. Þetta er á heimsvísu og hérna má alveg deila kannski nákvæmum tölur hér á Íslandi, en þetta eru háar tölur í hlutfalli við eins og barnaslys eða annað. Og barnaslys frekar en bara slys, þannig að það er hérna hinn. Og svo er þetta að vinsældir við þar út við starf og fjallamennsku færast í aukana samlega þessu. Þannig að það er orðið svo auðvægt að koma sér upp búnaði og Íslendingar eru svo, hérna, þú er til leið, að halda til fjalla, kannski án þess að, hérna, stækja tekninguna. Og samlega þessari hlutivistar vakningu, þá hefur vitundarvakningu um snjóflóð, hún hefur ekki fyllt með svona í eins miklu mæli, auðvitað hefur hún eitthvað fyllt með, en hérna, framboð snjóflóðanámskeiða til almennings er kannski ekki takt við hversu margir hafa að byrja að fjallskeiða eða vélsleða eða eitthvað síðustu hlutana. Þannig að það er frábært að fólk sækir í fjöllin, en það er eitthvað líka hættuna og kannski svona ábyrð okkar sem að sinnum fræðslustarfi, veit ekki. Já, þannig að það er einu ljósara að snjóflóðmyndun er ekki auðfengin eða aðgengileg almenningi. Það er vissulega einkaframtak í gangi og ég fer í það eftir smástund. En þetta er ábótavant. Þannig að við erum kannski alltaf svolítið vistavestri í Ísland. Og það er kannski bara líka hluti af okkur til það sjálf. Þessi kúrigamenning. Já, og það reddast kannski bara. Það sko, í alvörinni finnst mér þetta að vera smá vandamál þetta huga bara á Íslandi. Ég veit ekki hvort að þið upplifa það eins, en það er eitthvað, þetta huga bara er virkilega hættulegt á fjöllum. Og ég er ekki að segja neitt nýtt, en við þurfum að vera meðvitað það, að þú veist, að ég glemdi ílnum í dag, eða eitthvað, þú veist, þetta sem þetta ekki bara, það er bara fínt, veður, eitthvað, dæmi. Þannig er því komið smá tími á einhvers konar hugafars snjófyltingu eða kannski bara, já, við eigum alls konar tól að tæki og eigum að nýta þau til þess að bæta menninguna. Og þekking bjargar mannslíf. Hverjir þarf að vita eitthvað um snjóflóð og vandaröglu eitthvað, þetta er bara svona gróflega út í stað. Það er náttúrulega fólk sem býr við snjóflóðahættu og það er vissulega streituvaldandi að búa undir slíkri vá. Og aukin þekking á vandanum er bara enn góða, hlýtur að vera. Viðbragðsaðilar, það er ekki bara björgun sem það fólk, það eru ýmsir aðrir eins og aftanfórinni. Það eru rosa margir aðrir sjúkra, hérna viðbragðsaðilar sem þurfa að tekst á við alvarleg snjóflóðuköll og lenda kannski í því að þurfa að fara upp í fjöll í einhverjum aðstæðum. Þannig að bjóða upp á einhvers konar, já, kannski vantar einhvers konar fræðslu inn í breiðari hóp viðbragðsaðila.
Svo bara fólk sem að vinna við skipulag á hönnun varnarvirkja. Síðan það hérna fólk sem að vaktar aðstæður, það þá Veðurstofan og Vegagerðin. Skíðasvæðin, það gefur auga leið að hérna það þarf að vera fullt að já, að skíðasvæði starfsfólk. Það líka þau. Og kannski langar mig að minnast á að skíðasvæðin eru frábær vettvangur til að ná til almennings með upplýsingar. Hvernig, af því að fara allir á skíði, já, ok, kannski. Það ekki á skíði eða? Það er aldrei skíði. Nei, ég segi svona, en þú veist að þetta er samt alveg svona breka flottu vettvangur til að ná til fullt af fólki. Þannig að, hérna, já, ná til almennings, veikið til umhugsunar snjóflóðahættu í nágrenni við og utan skíðasvæða og jafnvel innan þeirra. Sem er, já, sem er kannski bara smá vandamál. Síðan er það fjallaleiðsauminn og ýmiss konar vetraleiðsauk færist bara í aukanar. Þá er ég ekki bara að tala um að það þurfa að vera staðarmyndin fyrir skíðaleiðsauminn, heldur líka ýmiss konar fjallstönguleiðsauk, klifur og annað, þú veist, ferðahópar eða fara stjórar sem að fara fyrir gönguhópum eða hvað nú er. Það þarf að vera einhvers konar vitundavakning og fjálfinn bóðið fyrir þessum. Og svo var það kannski stærsti hópurinn og það er fjallafólk. Geðvægt hópinn. Og ég bæti við það klúbbar. Og það, ef að þetta fólk er ekki í hinum hópunum, þá getur verið erfitt náttúrulega. Nefnum að ég fara á skíði. Þannig að það fara ekki á skíði, þá er ekki að skíði. En já, það var þannig að til þess að fjallaskíða mennskja hefur blómstrað, vélsleðar, það er fleira vélsleðum og gönguhópar eru vinsælir. Og það má kannski segja já, að framboð snjóflóðaþjálfunar hafi bara ekki haldið í því þennan fjöldafólk sem að stunda þessa þetta í dag. Þarna þarf átak. Og mig langar að ég hef hérna orðið og mig langar að nefna líka skíðalið af því ég kem úr því umhverfi líka. Og það er kannski, ég veit ekki neitt annað barna- og unglingastarf sem að fer fram í fjalllendi að vetur til. Meðjandilega lönd mig og hláð mig fyrr. Skjáttanir, já, mynda það er líka í hug. En eins og þar finnst mér vanta líka rosa mikið hérna, upplýsingar og hérna, vitundarvæðingu. Það er svona, það er verk að vinna, sko. Svo það bara almenningur og mér finnst alveg ekkert fjarri lagi að það sé einhvers konar grunndekking á snjóflóðum inn í skólakerfinu fyrir alla. Og af því ég held, þú veist, fólk veit ekkert þetta, held ég. Þannig að skilningur á bara á náttúrunni og umhverfinu sínu, mér finnst það ábúða langt bara almennt í skólakerfinu. Og þú veist, þannig að það má alveg byrja þar bara náttúruvitund, skilju. En hérna, en snjóflóð, bara til þess að líka ef að við erum með einhvers konar grunn inn í kerfin okkar, þá er samfélagið heildsinni kannski með þetta hættuna, það er meir líkur á umbótum í innviðum og öryggi í ákvörðunartöku. Þannig að, og svo kannski leina það líka bara kvíða það sem að þörfir á því. Þannig að, þú veist, knowledge is power. Ok, það var að tala hraðar. Það er ég glimt að taka tíma. Ok, þetta er bara, ég er hérna að það er sauman á þessu, en við þurfum að fá, hérna, fólk til þess að læra að beita þessum brauðum hér til þess að lenda ekki í snjóflóði. Það er það sem við viljum. Við viljum ekki fólk lenda í snjóflóði og við þurfum að ráðast á það frá þessum þáttum að mínum vati. Og það kemur náttúrulega líka með reynslu en það verður að vera í boði fjálfum þar sem að fólk færa tækifæri til þess að segja því hvað það er sem það er. Hérna, þarf að læra raun og veru. Og þarna er hérna hegðan mannsins og eigin takmark, mér finnst það vera algjört líkilegli. Þannig að hvernig á að lenda ekki í snjóflóði, þú tekur aldrei ákvörðun á fjöllum út frá því hvað þú ert góður í að bjarga einhverjum úr snjóflóði, skilur. Þú veist, þú verður að byggja á áskumaþáttum. Þannig að þetta eru upplýsingar sem að þar þurfa að komast út til fólks. Hvað er til staðar? Þetta er þetta formulega nám sem er með námskrá og svo er hérna önnur óformuleg námskeið í boði fyrir almenning á vegum ýmissa einkaaðila og félaga. Þannig að Landsbjörg heldur náttúrulega langflest námskeið en eflaust
Já, bara það þannig. Og það félagi sem skal fjalla þessum manna, það loka félagi, þú þarfst að vera búið með XXX til að komast inn það félagi og svo getur það bara að gæta með það. Og svo það fjallamennskuna FAS og það einst í 2 ára prógram sem þú þarfst að koma inn það í þessu lífi. Og landsbjörg, þú þarfst að vera hérna nýlega í 2 ár og svo vinslanfari í 2 ár eða þú veist eitthvað. Þannig að þetta eru loku kerfi, þannig að þetta er að eina sem maður er boðið fyrir almenning. Og þetta er risastór hópur. Þannig að, já, hvað nægir tækifæri fyrir hérna okkur? Ég er búin að greina hérna að vanda hérna í næstu glæru. Já, sko, hérna, þetta eru verkefni sem eru framöndan eins og ég sé þau. Ég held náttúrulega ekki á lausnunum við öllum, en við erum að hefja þetta samtal hér. Og ég er eiginlega svona svolítið að kalla á þennan hóp. Það eru fullt af fólki hérna sem að, hérna, hefur rosalega mikið þetta að segja hér. Ég veit að það er fullt af fólki hérna sem hefur eitthvað að segja. Og hérna, við þurfum einhvern veginn að bæði hanna betri upplýsingar umgjörð utan um snjóflóðafræðslu og þjálfun og líka breyta menningunni í kringum snjóflóð og hvernig við hugsum um ferðalög á fjöllum og hvernig við hugsum um fjöllum almenning. Þannig að við viljum staðla þjálfun fyrir fagfólk og almenning. Það er hljóð þessi hópur bara aðstoð hlutverk. Við getum, nú erum við bara að fara að ræða málin. Og ótrúlega margir sem hafa unnið mjög gott starf og við erum fyrir að byggja ofan á því. Það er engin ástæða til þess að finna upp hjólið þegar kemur þessu. Af því síðan eru náttúrulega fullt af flottum prógrömmum erlendis. Svo eru fjórða fimmtilegur, já, þriðilegur. Mér finnst alveg hérna svolítið skrítið að sé ekki búið upp á snjóflóða nám á háskólastigi. Það var alltaf ekki búið þegar ég var í jarðfræði í háskólanum. Það er eitthvað umbætur, það hafa verið í ofanflóðafræðum. En þetta leiði til þess að það eru búið að fáir að rannsaka snjóflóð á Íslandi nema bara innan stofnana og fyrirtækja sem eru að hérna, vinna svona mjög sérhæðinu. Þannig að þarna er klárlega tækifæri fyrir vísinda samfélagi eða fræðasamfélagi. Og svo er fjórða og fimmtilega sem að snúa kannski frekar að menningunni sem að við viljum kannski breyta og það er þá bara þessi vitundavakning snjóflóð í allri vetarlóti veist. Og svo finnst mér sjálfsagt að skólakerfið taki undir eitthvað, að það sé, þú veist, að það sé talað snjóflóð í hérna náttúrufræðum og hérna sérstaklega í þessum bæjum þar sem að þetta ógnar og vegum. En ég tala samt að ég er ekki búin að kafa honum í saumana á hvað er að gerast í öllum frumskólum landsins, þannig ég vissum að sé einhver að það er einhver út að núti að kenna þetta. Það væri gaman að heyra af því ef að hérna, einhvernig tekist það á sig. En já, áherslunar eru misjafnar. Og svo er það bara þetta að auka náttúruvitund með almennings, kenna börnum unglingum og fullorðnum snjóflóð og þá er það kannski hérna, getur stuðla að bættu öryggi ef ekki umræðu á ákvarðanatöku sem að hérna, já, sem að hljónar okkur öllum. Þannig að þarna er stór tækifæri til að tækla vandamálið á öllum vígstöðum og það lýstur að vera til þess að sveipa hugunni af þessu fyrirbæri sem hæstir Íslendingar kæla mikið í. Þetta er bara, ég er hérna hávísindaleg greining af tækifærum fyrir samtökin. Annars vegar sé ég fyrir mér, nú er ég talað fyrir sjálfa mig, annars vegar sé ég fyrir mér að við getum hérna, stuðlega aukinu vitundavakningu og þá veist, með bara svona hvað segir maður, viðveru á samfélagsmeilum og veist, hér og þar kannski. Og svo í lengri tíma getum við aukið aðgengi að þjálfun. Það er svona mín sýn. Og hér er, já, og vera alveg dásamleg einhvern daginn að við erum að staðla námskeið fyrir almenning og fagaðila og við höfum alveg frábæra grunn til að byggja því. Dagskráin í vetur. Ég tók mér þetta svo leið að
Fóði bakka. Og hann við ítaleg. Þetta var sem þetta svona. Og við ætlum, við erum bara, við erum alls konar hugmyndir hérna, já, málefni og fólk sem er að gera áhugaverða hluti. Þannig. Og ef þið eru með einhver hugmyndir, ef þið eru með eitthvað sem þið vil kynna, eða hugmyndir eitthvað sem þið vil sjá á þessum erindum, endilega senda upp post. Hvað var það? Snjóflóðasamtök@gmail.com. Sjúkur. Já. Og svo ætlum við að stefna þessu strafskapinleik. Ekki máli. Jú. Mögulega í sama eitthvað svipum tíma og björgun fyrir og eftir fyrir það sem að fara má. Yes. Já, og sem sagt, við sjáum bara hvað setur. Þú veist, við fyrirum bara að byrja að láta bóttan rúla. Og við erum búin að skipa í möppunaráð, þannig að við erum bara strax að fara að skoða þetta. Þannig að það er bara mjög spennandi. Og mér langar bara til þess að ljúka þess að, sko, til þess að losa okkur við hann stimpil sem að ég gaf okkur, Vista Vestri á Íslandi. Þá þarf að skapa menningu þar sem að byggja á þekkingu og auðmyggja hvort umhverfinu og krafti náttúrunnar. Og að það sé sjálfsagður hluti af fjallamennsku. Og svo þurfum við líka að vera forvitin og vera ekki sett að læra meira. Veist, við erum búin að fara, við erum aldrei búin að læra allt snjóflóða, skiljið þið, og vita það allir í minni. Þannig að við þurfum að nýta æfina bara í að, hérna, að reyna að skilja þetta betur og okkur sjálf líka. Og svo ef ég á einhvern fleiri leikilor, þá er sko hóverð og hófsemi alltaf gott næsti í bakpokan. Af því við þurfum þessa eiginleika til að geta tekið góðar ákvarðanir á fjöllum. Já. Þannig að mér langar bara að leggja áherslu á að við þurfum fyrst að skapa þessa menningu, af því menningin verður að vera til staðar ef að fræðsla nóg að gera eitthvað gagn. Og það þarf okkur öll til þess að breyta menningunni. Þannig að ég þakka ótrúlega mikið til þess að vinna í þessum með fröldum og hefja þetta samtal. Og já, finn út úr hvernig við getum bætt okkur. Sjáumst á fjöllum, ég veit þetta. Er einhverja spurningar? Það er bara að segja eitt, svo frábært. Það var umsögnum hérna frumvarp að það var að breyta lögum um ofanflóðasjóðu sín tíma og skilum við einu umsögn í Hlíðarfjalli meðal annars þannig að honum er breytt þannig ákveðin prósenta, ég man ekki að var 0,0 þetta færi einhvers konar bræðslusjóð sem væri að sækja fé í verkefni eða rannsóknir eða þetta. Það er svona þessum mikið búið að gerast á undanfarnum bara 5 árum. Líkillinn er að er ekki bara því ofinber að takja skara og segja hér eru peningar að þú ert að snjóskóla fyrir börn 6-10 ára og það getur bara sótt það prógram. Það er það eina sem er að stoppa þessi er ekki hugmyndaflug eða þú veist þekking en því það sé bara að það getur sótt þessa peninga. Þegar Vífilfell hefur kannski ekki áhuga að styrkja rannsóknum og það er kannski ekki, það var svona pæling. Mjög gott. Sækja peninga. Af því að núna þú veist, erum við miklu betri stakk búin til þess að díla við þetta. Af því við erum ofinn inn á saman. Það er allir búin að vera sínu í hófni. Elva er spurningu allir. Já, Elva. Ég er ekki með spurningu hérna, en langaði bara að tala aðeins að því vorum að tala viðbragðsáætlanir og svo langaði mig líka að fagna þessum degi af því að þetta er bara frábært framtak hjá okkur að hérna, stofna þetta félag og ef ég segi aðeins frá mér þá heiti ég Elva og er starfaði í neyðavipna hjá Isavia og svo er ég formaður á svæði 1 og, hérna, og er í landstjórn björgunarsveita og kennir líka á fagnámskeiði aðgerðastjórnun og mér svo mikilvægt að því að það var að vera að tala hérna viðbragðsáætlanir áðan að hérna við erum alltaf að nota sama stjórnkerfið í öllum aðgerðum, sama hvort það sé snjóflóð, hópslys, flugslys og annað og þetta er það verkla sem við erum náttúrulega að nota og snjóflóð áætlunin á Akureyri er náttúrulega 91% bara sama verkla og er í öllum öðrum aðgerðum. Og það sem að er í skoðun núna er að aðskilja þessa kafla þannig að stjórnkerfið sé einn hluti innan svæðana því að það er eins allstaðar yfir landið og svo að útbúa þá sértækari kafla út frá sem sagt
því sem að getur gert, hvort sem það flugslýsi eða snjóflóð eða annað. En það sem er náttúrulega mikilvægast í þessu er að æfa þetta og æfa stjórnkerfið okkar sem er búið að allir viðbragðsaðilar eru með í, sem er SABF, að nýta þá mismunandi aðstæður. Af því að ef þú ert vanur að koma í skipulagi þar sem er flugslýs, þá er það sama skipulagi þegar þú kemur á vettvang í snjóflóðum. Og við þurfum bara tilengur okkur þennan talsmóta af því að fólk er með mismunandi áhuga sig meðal viðbragðsaðila. Sumir eru bara í fjallaverkefnum og aðrir eru bara í leitaverkefnum, en við erum að nota sama skipulag. Það er bara annar vinkill á því. En undirkaflinn sem er áttundikaflinn í öllum viðbragðsáætlunum, að hérna, það er það sem við ætlum að skoða ítarlega og hvernig ætlum að útfæra ákveðin atriði. Og til dæmis er ekki snjóflóða áætluninni nákvæmlega hvernig þeir eru að útfæra, því að það eru svo flott vinna hérna, fyrir norðan, það sem er búið að skilgreina fleiri stöður undir björgunarstjóra og svona, og það er komin hann að bráðaflokkunarstjóri undir, en það er svo ekki meira það, en það er talað það á fagnámskeiðinu. Þannig að það er þessi atriði sem við þurfum svona þessa, það sem við erum að tvíka til frá þessu standardkerfi sem við þurfum að skoða og hvernig er hægt að skrásetja það verklega þannig að við getum notað það. En annars er þetta bara, eins og ég segi, frábært og hérna, við erum búin að berjast fyrir að setja saman áallun hérna lengi á höfuðborgarsvæðinu, en við þurfum að huga það þá að þessum undirþáttum. En stjórnkerfi er alltaf það sama, allstaðar. Þannig að bara takk hérna. Takk hérna með þetta. Það er bæðingar eða spurningar. Þá bara þökkum við Eldhjörn fyrir ótrúlega áhugaverða ræðu. Ég held að starta þessu samtali. Þá bara er dagskráin svona formulega lokið. En mér langar bara aftur að hérna, þakka öllum bæði fyrirlesturum fyrir mjög fjölbreytt og áhugaverð erindi. Og svo ykkur öllum sem mættu þann fyrsta viðburð snjóflóðasamtakanna. Bara vonandi komið aftur á næsta viðburð og allt áfram að fylgjast með sem þetta sem er að gerast. Okay. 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 Ok